Namar ka jinghap jong slap upajur hakini kisngi nakaliang kinongket kam ke Kinchi Bangla Sports Social and Cultural Club kelapan bana pat ba bai kelumpung knockout football tournament keban salong hakashi tarik bat hakalai tarik unaitung arjar arkulai hamadan chnong Kinchi Bangla en haban pensangi no namar ba ka jinghap jong slap upajur hakini kisngi kelapelong keti ya kamadan bat ru bakan omlong ka jingel akai ka be itenan namar kata la haban pensangi no shwa ya ka jingel akai ka baningkong ka banlong hapring ka nyaw Persya ek MLP FC. Nakaliang ka club kelapan benabay kini kajing kun semi final jong baro artli kinhun balapan sange no kin sepen benaha ki pat kipor ha ka ba kamariang ka ailat bat ha kapor baduna kajing ha puslap. Nakaliang jong ka sports club jong ka snong jong ni snow ban petip chapi ki pat ba ri football baro ki baju kersan ni na kapor bang ilahap at pensangi no syai kini kecil kai first semi final kapan long lasai kasmi kadau kolong ba kecing hap jur jong slap kala penlong ru kini kamadan ba si kan keti bat kan lang bat kan penlong ru kipai ba nawan pekai bakin sunghat banon pekai bat lesi lagi penlong kini kecil kai ru kan long kecil kai kenap de lor takanong rim nakabenta ka jing bahalang jong baro ya kani ka jingit akai football kabadi ka first semi final kabanyele apdeng ka MLP football club Persya ya ka Nyawasa football club na Janta Hills la pensange no shwa bat ya ka semi final ka ba aru kabanlong na kalai terik kata kade ka si Monday apdeng ka Seven Brothers football club Persya ya ka Kli Mauli Football Club ya ka niru lapan sange no shwa te ya ka jing penlong biang ya ka semi final jong kidiki boro art liki team kabade na shay ka si bat la laiterik nin sa penpena ha ka way pat ka por lingba jong ki news kadang bangin la bat penlong kidik football ka tenat ni perlong bay ha kapor baka mariang ka ailat bat ha bau slap unduna lesi kerman skam ma kini tayo ki badwan git sa pena lima jong news channel ini siu bat panma na ki pat ba maro ha ka bangila pena pat ba kani makan kan gejing ya ka football ndrei na ka daw jong gejing hap juru jong slap ngila pensange chwa kublish boni pi baro